Allora, questo scritto si intitola 'O Miercurì d' 'a Madonna 'o Carmene. Chiove. Cupe 'a campana 'a chiesa 'o Carmene stu miercurì d' 'e muorte. Fa 'nghiglia 'e segatura tutta 'a chiesa. Gente 'nzeppata fino a sotto 'e pporte. E so' femmene dint' 'o lavanaro, neguziante 'e vascio 'a cunciaria, signore aristocratiche, pezziente, ferrare 'e Sant'Eligio, marenare, femmene malamente d' 'o ll'aria d' 'e barracche e 'a ferruvia. E pe' mmiez'a sta folla 'e facce gialle, scemunite p' 'e guaie, miserie, schiante, na tanfa 'e pezzecaglia e de sudore. Guardano tuttu quante 'ncopp' 'altare maggiore, addò unu massargiente, mentre s'aspetta 'a benedizione cu ll'organo ca sona, luce fra cera e 'ncienzo 'o sacramento. E trase e ghiesce 'a dint' 'a sacrestia comm' a file 'e furmicule ata gente. E chi se ferma 'nnanze 'a scrivania pe' fa di' quacche messa a nu parente, chi caccia dduje solde p' 'o libretto p' 'a firma d' 'a semmana e ll'abetino. Veco nu richiamato d' 'o distretto cu 'a lenta all'uocchie e 'e pile janche 'nfaccia, cu 'a mugliera vicina, cu nu figlio p' 'a mano e n'ato 'mbraccia. Chi guarda appiso 'o muro na giacchetta, na giacchetta 'e surdato, cu 'o pietto spertusato 'a na palla 'e scuppetta. E appiso ce sta scritto, Caro tenuto Alfonso, invocando la Vergine, fu salvo. Quacche femmena chiagne, n'ata e n'ata. S'è già furmata na prucessione 'nnanz' 'a cappella, addò sta cunsacrata 'a Madonna 'mperzona. Arde 'a cappella, p' 'o calore e 'e ccere, veco sti mmure attuorno cummigliate 'e ritratte 'e surdate, guardie 'e finanza, muzze, bersagliere. E ognuno 'e lloro tene 'a sora o 'a mamma ca 'a vascio 'o guarda fissa e chiamma e 'o chiamma e da n'uocchio 'a Madonna e n'ata a isso. Quanta preghiere, che scungiure e quanta vute, prumesse, lacreme. Che bbuò! Sta dicenne na femmena crepante 'nfaccia 'a Madonna. A vita mia, t' 'a do! Ma nun me fa murì uno a chist'ato comme a chill'ati dduje. Tu, tu t' 'o tiene astrignuto 'o figlio tujo, i 'e miei me l'hê levato 'a sotto 'o ciato. Ogni caso è nu guaio, dice na vecchia. E chell'ata, cchiù forte, Che vuò cchiù? Pe puti e cera, 'o bbì, vicino 'a recchia, manco 'e ricchine, 'o bbì. Me sto levanno 'e scanne 'a sotto 'o lietto! Che vuò cchiù? Chiagneno tuttu quante. 'A puverella, cu 'a voce cchiù abbrucata, scàveza, arrampecata p' 'e grate addò sta 'o quadro, arditamente, mò amminaccia 'a Madonna a tu per tu. Guardame a me, cu tico sto parlanno. 'E spalle d' 'a cappella 'a folla 'e dint' 'a chiesa vere, sente, se move, sta spianno. Cu tico ll'aggio. Quando fuje p' 'a morte 'e Gesù Cristo 'ncroce, tu hê chiagnuto na vita sana sana e d' 'e lacreme meje nun te ne 'mporta, nun te ne 'mporta, nun te ne 'mporta! E cu 'e capille sciuovete, comm'a na pazza, ha stesa 'a mano e ha tuzzuliato 'nfaccia 'a lastra santa. Ma tutto 'nzieme ha dato tale strille ca ha arrevutata 'a chiesa tutta quanta. Chiagne! Alluccava, Chiagne! Ll'uocchie 'nfuse, 'a lastra 'nfosa. È overo, è overo, è overo. Nnanze a sta mano aperta e cunzacrata ca nisciuno ha tuccato, doje, tre voce confuse e po' scelte e po' tutte, È overo! È overo! Chiagne 'a Madonna! Chiagne!